bandanye kumviriza ijwi rya Amerika. Radio ijwi rya Amerika isamira na Washington DC mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Mu Burundi muriko mutwumva ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na 22. Mu Rwanda mukatwumva ku 104 n'ibice bitatu z'ijwi rya Amerika. Mwiriwe gute nshuti bakunzi? Ikaze mu makuru kuri no mugoroba mugiye gushikirizwa na Jodiane Nininahazu. Republika Demokarasi ya Kongo yabaye igihugu cindwi kigize ishamwe ry'ibihugu vya Afrika y'ubuseruko EAC mu mfunyafunya. Permettez-moi de vous remercier pour l'accueil si chaleureux que vous avez réservé à la République démocratique du Congo en ce jour de son adhésion à la communauté de l'Afrique de l'Est. Président Félix Tshisekedi wa Kongo aha muri make yashima ingingo yo kwemererwa icese ku muryango wa EAC. Ingwano hagati y'ingabo z'igihugu ca Kongo n'abarwanyi ba M23 irabandanya. Abarwanyi bareshe indege yarimwo abakozi 8 ba MONUSCO. Muri Nigeria bitwaje ibirwanisho baraye bishe abataramenyekana bari mu rugendo muri gari ya moshi yarimwo abantu bashika 1000. Intambara y'Uburusiya muri Ukraine irabandanya, impande zishamiranye ziri mu biganiro muri Turkey. Aya makuru yose duce ku masonga turarambura mu kanya isase muri hafi y'amaradiyo yanyu kugira ngo ntihagire n'imwe bacika. Agezeho iganino kw'isi turahera kuyerekeye u Rwanda aho icegera c'umushikiranganje ajeje ububanyi wa Amerika Wendy Sherman ejo kwa mbere yagiranye ibiganiro n'umushikiranganje ajeje imigenderanire ya Amerika n'andi makungu w'u Rwanda Vincent Biruta muri departement ya leta zunze ubumwe za Amerika hano Washington DC. Ibindi kuri no nkuru na mugenzi wacu Edi Rwema. Itangazo ijwi rya Amerika rikesha umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Amerika Ned Price rivuga ko abo bayobozi baganiriye ku mubano n'ubutwererane hagati y'ibihugu byombi, umubano ushingiye ku bufatanye mu by'ubuzima, uburezi, ubukungu, ibidukikije, umutekano mu karere n'ibindi. Iryo tangazo rivuga ko Minisitiri Sherman yashimiye u Rwanda kuba rwarashyigikiye umwanzuro wa Loni wamaganye ibitero Uburusiya bwagabye ku gihugu cya Ukraine. Muri ibyo biganiro Minisitiri Sherman yagaragarije mugenzi we w'u Rwanda ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zidashimishijwe n'ifungwa rya Paul Rusesabagina ufite uburenganzira bwo gutura muri Amerika. Rusesabagina afungiye mu Rwanda kuva mu kwezi kwa munani umwaka wa 2020 nyuma y'uko akuwe i Dubai akagezwa mu Rwanda mu buryo butarasobanuka. Mu ntangiriro y'icyumweru gitaha nibwo urukiko rw'ubujurire mu Rwanda ruzasoma urubanza rwa Rusesabagina na bagenzi be. Rusesabagina yari aherutse gukatirwa igifungo cy'imyaka 25 ahamijwe ibyaha byo kuba mu mutwe w'iterabwoba no kugira uruhare mu gikorwa cy'iterabwoba. Ubushinjacyaha bwajuririye iki cyemezo busaba urukiko rw'ubujurire ko rwazahanisha Rusesabagina igifungo cya burundu. Itangazo rya Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda ku rubuga rwa Twitter rivuga ko abo bategetsi baganiriye ku ngingo zifitiye inyungu ibihugu byombi. Rivuga ko Minisitiri Biruta yanabonanye kandi na Molifi ushinzwe umugabane wa Afurika muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Edi Rwema urakenuye. Muri Nigeria bitwaje ibirwanisho jo kuwa mbere baragavye igitero kuri gari ya moshi yarimo ingenzi zishika ku 1000. Abaguye muri ico gitero kugira ino saha ntibaramenyekana nkuko muvyumva mu nkuru twateguriwe na mugenzi wacu Oriane Itangishaka. Abategetsi n'ababonye ico gitero babwiye itororokanizo ry'amakuru y'abanyamerika AP kuri no musi wa kabiri ko ico gitero cabaye mu ijoro ryakeye cakozwe n'abagwanyi bakoresheje inkoho hamwe n'ibindi bigwanisho byo mu bwoko bw'amagrenade. Umuyobozi w'ishirahamwe rya leta rijejwe uruja n'uruza rwa gari ya moshi Fidet Okiria avuga ko abateye babanje gusambura aho gari ya moshi ca bakoresheje ibigwanisho biturika. Inyuma yaho niho batangura kwirasa igeze hafi y'igisagara ca Abuja mu buraruko bushira uburengero bw'igihugu. Yavuze kandi ko bakeka ko habaye inyuruzwa ry'abantu muri ico gitero gikomeye cane. Abategetsi ntibabashije kumenya neza igitigiri cy'abantu bari muri iyo gari ya moshi, ariko ibinyamakuru bimwe bimwe vyatangaje ko hari harimwo abantu bashika ku 1000. Ntibiramenyekana neza kandi igitigiri cy'abantu bahakomerekeye. Okiria avuga ko ico gitero giteye amakenga cane.
ni mu gihe hamaze iminsi hakorwa ibitero ku magari ya moshi. Abduladud Ahmed, umwe mu bari muri iyo gari ya moshi, avuga ko umwe mu bo bari bicaranye yahasize ubuzima. Ati bateye bombe aho gari ya moshi ica, batangura kurasana n'abajejwe umutekano wa gari ya moshi, barabanesha bahava barinjira muri yo. Banyuruje abantu batari bake, barica bamwe, abandi bishwe n'amasasi yarashwe ikivunga. Turacabandanya n'amakuru agezeho ku mugabane wa Afrika. ONU ihangayikishijwe n'icuka ca politike n'umutekano muke bivugwa muri Sudani. Iryo shamwe mpuzamakungu rikavuga ko atagikozwe vuba bwango ibintu bishobora kuyanzara. N'ubu Oriane Itangishaka niwe dubaza ino nkuru. Intumwa ya ONU muri Sudani, Volker Perthes, yabwiye akanama ka ONU kajejwe umutekano ko igisirikare ca leta kibandanya gucinyiza abantu bagira imyerekano yo kwiyamiriza abatembagaje ubutegetsi. Avuga kandi ko kubona igihugu kitakiri ku nzira y'umwumvikano wa politike kugira basubire mu biganiro vy'intwaro mfatakibanza biriko bituma ubutunzi bw'igihugu n'umutekano bisubira inyuma. Itembagazo ry'ubutegetsi riheruka kuba ryakuyeho leta mfatakibanza ya demokarasi yari yagiyeho inyuma yaho hari habaye itembagazwa ry'ubutegetsi bwa Omar al-Bashir mu mwaka wa 2019. Hafi imisi yose haraba imyerekano isaba ko hajaho intwaro ya gisivile, yamara iyo myerekano igenda iteshwa n'abasirikare. Bimwe mu biro bijejwe amagara y'abantu bitangaza ko hamaze gupfa abantu bashika kuri 80, benshi muri bo bakaba ari misore, abandi bashika ku 2,600 bakaba bamaze kuhakomerekera. Amareta yo ku isi n'amabanki vyarahagaritse imfashanyo vyahora biha Sudan mu ntumbero yo kuremera abajenerali kugira basubize intwaro abasivile. Perthes avuga ko ONU, ubumwe bwa Afrika n'ibihugu 8 bigize Afrika y'ubuseruko vyahamagaje n'amashirahamwe yerekeye iterambere ry'ubutunzi bw'akarere bemeranije ko bagiye gufasha ibiganiro vy'amahoro muri Sudan. Oriane Itangishaka, hagataho intambara Uburusiya bwakoze kuri Ukraine imaze ukwezi n'imisi 5. Impande zompi ziri mu biganiro muri Turkey. Hanyuma n'ivyo biganiro biko biba mu gihe impunzi zituruka muri ico gihugu zibandanya guhunga zinjira ku mupaka w'igihugu ca Pologne, aho abagira neza bariko barazakira bazifashisha ibintu bimwe n'ibindi. Oriane Itangishaka, turacari kumwe. Mu bagira neza bariko baragarukira kuri izo mpunzi baziha imfungurwa n'amazi yo kunywa harimwo abanyepolone n'abandi baza gufasha bavuye mu bindi bihugu bitandukanye vyo ku isi. Sasha, umwe mu bagira neza baje bava mu gihugu c'Ubudagi, avuga ko yaje gufasha muri Pologne inyuma yaho yarasanzwe afasha mu gihugu ciwe. Ati narateguye ukuntu twofasha tubicishije kuri Facebook mu gisagara mbamwo. Hari abagira neza benshi nka Sasha bari mu nyubakwa za gari ya moshi barindiriye impunzi zishika kugira bazifashe, cane cane abagore n'abana bahashikira mu kurindira ko bimurirwa mu bindi bice vy'igihugu. Uwundi mugira neza nawe nyene yitwa Sasha, we n'umuryango wiwe baje bava mu gisagara ca Austin muri leta ya Texas muri Amerika. Avuga ati umuryango wanje usanzwe uvuga Ikirusiya. Rero twiyumviriye ko kubera dufise ubwo buryo twokoresha mu gufasha gusobanurira impunzi zivuga urwo rurimi. Akoze bagenzi bacu kuri amakuru yose agezwe hirya no ku isi badutegure bakaba bahejeje kudushikiriza, anandi mushobora kongera kuyasanga kuri wezi3 akaburungu radio yacu VOA akaburungu.com, adresse ya Facebook yacu, YouTube na Instagram ni VOA radio yacu. Mukanya tuja mu karere k'ibiyaga bigari. Muri Republika ya Demokarasi ya Kongo, ingwano hagati y'ingabo za leta n'abagwanyi ba M23 mu bice vy'intara ya Rutshuru aho no muri Goma birabandanya. Ku murongo wa telefone ndi kumwe na mugenzi wacu Ali Asanka ari Goma dukurikiranira na hagufi vy'ino ngwano. Ali Asanka, mwiriwe. Mwiriwe. Ego, icuka cifashe gute ubu Goma na Rutshuru? Tutangire Rutshuru batugiye ko umunsi nta mirwano yari ihari, ariko kuva igihe abarwanyi ba M23 bafashe ejo mugoroba ahantu bita Icengerero naho ni mu Rutshuru,
habaye abantu benshi bahunze iyo mirwano bagana ikibanza ni kilometero 5 uturuka muri Rucuru centre. Ubu imirwano ntabwo yabaye uyu munsi, ariko abaturage baracyafite ubwoba, bari guhunga ubwoba yuko ibitero bindi bishobora kuza nyuma. Aha Igoma abaturage bari mu bwoba, bari kugira yuko wenda igihe M23 yateye Irucuru aho yatangiriye yageze hano mu mujyi wa Goma, bakaba bagira yuko wenda ibyo bintu bishobora no kuhagera uyu munsi. Hanyuma muri rusangi usivye ubwo bwoba buri mu banyagihugu bimeze gute? Amasoko ararema, abantu baragendagenda mu mabarabara, vyifashe gutuce mu mabarabara atandukanye? Abantu bari kugenda, amaduka ari gufungura n'amasoko, ariko hari ikibazo cy'inyongera y'ibiciro by'ibiribwa n'ibindi bicuruzwa, kubera ko kuva ku Cyumweru nta modoka iri guturukira Ibunagana no mu tundi duce aho ari abasirikare ba M23. Ntabwo imodoka ziri kuhaturukira kugira ngo zigere hano Igoma. Hano Igoma nta modoka iri kuhava kugira ngo igere muri utwo duce. Ibyo bikaba bigize ingaruka ku bukungu, ibiciro by'ibiribwa n'ibindi bikaba byahindutse. Ariko muri rusange abantu bari kugenda bagakora n'akazi kabo hano mu mujyi wa Goma. Aliya Sanka, indege ya MONUSCO yarashwe kare mu gitondo, hari amakuru mashasha yayo nimba yoshobora kuba yatowe aho yaguye, abayiguyemwo bari bangahe? Ubu tuvuye ku biro by'umuyobozi w'intara, umuvugizi w'umuyobozi w'intara General Sylvain Ekenge amaze kutubwira ko iyo ndege yarashwe n'abarwanyi ba M23 ya MONUSCO, kandi hari harimo abantu 8 bakorera MONUSCO. Kugeza n'ubu ntabwo bari bamenya ko abo bantu bakiri bazima cyangwa bapfuye, ariko baracyakomeza ubushakashatsi. Yavuze yuko niba hari ibishasha ibindi murusha ari butubwire abanyamakuru bose bari kumwe. Urakoze Adi Asanka, ubandanye ubikurikiranirana hagufi, gishasha za kukimenya uraheze udutangarize mu biganiro n'amakuru vyacu biri imbere. Ego hagati aho leta ya Kongo mwomenya ko yagiriza igisirikare c'u Rwanda ko gifasha abagwanyi ba M23 mu bitero babandanya gukora ku birindiro vy'ingabo za FRDC mu Rucuru no ho mu ntara ya Kivu mu buraruko no mu buseruko bw'igihugu. Leta y'u Rwanda yo ibihakana yivuye inyuma, ivuga ko atashingiro bifise. Mu itangazo ryashizwe ko umukono na buramatari w'intara y'Uburengero François Habitegeko, yavuze ko igisirikare c'u Rwanda RDF atabasirikare gifise bahuje amazina n'abavuzwe mu itangazo ry'igisirikare ca Kongo. Uyu mutegetsi akavuga ko abantu berekanywe bamaze ukwezi bafashwe ko batafashwe ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa gatatu. Yongera ko tetegereje kuba harakoreshejwe uburyo buhuriweko n'ibihugu vyompi bwo kugenzura impamvu zose zijanye n'umutekano wavyo. Buramatari Habitegeko muri iryo tangazo asozera avuga ko leta y'u Rwanda yabandanije gushigikira umugambi wo gutahukana abanyekongo bahoze mu rwa M23 bahahungiye bakamburwa ibigwanisho kandi bagashirwa ahantu hamwe. Akavuga ko leta y'u Rwanda atariyo ikwiye rero kubazwa ivyo leta ya Kongo yagirije byo kurangiza uwo mugambi mu buryo bunogeye bwose. Abahunga iyo ntambara ya Kongo aho bari kubarerekeza harimwo muri Uganda. Mugenzi wacu Ignatius Bahizi yaturabiye zimwe mu mpunzi zimaze gushika muri ico gihugu uko zifashe. Byari gukomeza ibyabaye ku munsi wa mbere, ariko kuri iyi nshuro byari hafi cyane n'umupaka wa Uganda, kuko inyeshamba za M23 zasaga nkaho zirwanira mu mujyi wa Bunagana n'ingabo za Kongo. Ibi bisa nkaho byatumye ingabo za Uganda nazo ziza gufasha. Amakuru atandukanye aturuka ku mupaka wa Bunagana yemeza ko ingabo za Uganda UPDF zabonetse zinjira ku butaka bwa Kongo. Nyamara ariko umuvugizi w'izo ngabo Brigadier General Felix Kulaije yatangarijwe rya Amerika ko batigeze bambuka umupaka, ahubwo ko boherejwe kurinda kugira ngo intambara zitagera muri Uganda. No, the rebels attacked the near our border.
Ati inyeshamba zagabye igitero ku kigo cy'ingabo za Kongo kiri hafi cyane n'umupaka wa Uganda. Aho hari nko mu rugendo rungana n'igice cy'ikirometero kimwe. Urumva ntabwo igitero cyaba ahantu nk'aho nuko ngo twicare tuzinga amaboko. Mu mahame y'igisirikare cyacu ntabwo tuje ahantu uretse hagize ibikorwa by'ubushotoranyi bihaturuka bikadusatira. Ntibyatinze ariko nuko ubwo bushotoranyi buba burabaye. Bivuga ko igisasu cy'imbunda ya rutura cyaguye muri Uganda kuva ku ruhande rwa Kongo kigasenya inzu y'umuturage umwe witwa Sezibera, nk'uko uyu muturanyi we yatangarijwe ry'Amerika. Cyaguye hano cyasenye inzu y'umuturage umwe, umuzeyi umwe witwa Muzeyi Sezibera, cyasenye inzu ye. Cyagiturutse muri Kongo, kimwe cyaguye kwa Magara, ikindi cyaguye hano kwa Muzeyi Sezibera, ariko cyangirije inzu cyayisambaguje. Ariko ndabona abasirikare baragiteguye ba Uganda bagikuyeho. Uretse igisigayeho nicyo kwa Magara, nicyo gisigayeho aho ngaho hafi naho cyaguye ikindi. Nta muntu cyakoromerekeje, bari hirya. Aho hagaraye ubu uri kureba iki bijanye n'intambara bihagaraye biki? Amasasi garacakanga gukubita ntiwareba, ni menshi cyane. Nyuma ijwi ry'Amerika ryaje kuvugana na Sezibera nyir'inzu yasenyuwe n'icyo gisasu, atubwira uko byabaye. Nabonye ibikomvara biraza birangurira, ntaho narinzo biturutse, nabonye biransenye inzu. Gaga ntabwo abantu bahiye ubwoba bagatinya bakiruka. None wowe se uraharara niyo ntambara ihari, ntabwo ufite ubwoba? Ndareba iyo nangare wenda janje kugenda kuja kureba yo naja gucumbika. Kuri ubu umujyi wa Bunagana ku ruhande rwa Uganda watereranywe. Mu gihe urufaya rw'amasasu rwumvikanaga cyane mu kirere cya Bunagana, abaturage bamwe b'abanya-Uganda bahisemo gufunga amaduka yabo barahunga. Ismail Ndayambaje ni umuyobozi w'umujyi wa Bunagana ku ruhande rwa Uganda. Gusa impunzi zari ziri ahangaha zose bazigisha imbere kugira ngo zikomezemo zishe Nyakabande. Abaturage bo ku ruhande rwa Uganda abamwe batangiye gukurikira abakongomani, nabo batangiye guhunga. Abafite ubwoba bwinshi batangiye guhunga, nabo bari kwimuka, bari kwigira hirya cyane. Umujyi wa Bunagana hano ku ruhande rwa Uganda, abantu ubu ngubu barimo ni bakeya cyane kuko n'impunzi zari zihari zigiye hirya cyane. Then ku ruhande rwa Kongo ni amasasu cyane ariyo ari guturikirayo cyane. Aha ngaho umpagaze mpamya waba uri kuyumva kuko natwe dufite impungenge, niyo mpamvu abaturage bakumva izi mbunda nini ziri guturika, bamwe batangiye guhunga bakiyunga ku bakongomani. Mu gihe impunzi ziva muri Kongo zimaze kwiyongera, bamwe bimuriwe mu nkambi ya Nyakabande, abandi akaba batatanye hirya no hino, harimo abari mu mpande z'umuhanda, ku mabaraza y'amazu hamwe no mu bibuga by'umupira w'amaguru. Imiryango itabara imbabare nka HA hamwe n'umusaraba utukura nabyo byohereje abakozi babyo bageze muri ako gace kugira ngo batange ubufasha bwo kurokora ubuzima. Ibi byabaye mu gihe Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Tshisekedi yari yitabiriye inama nkuru y'abakuru b'ibihugu bya Afurika y'Uburasirazuba yemezaga icyo gihugu muri uwo muryango kuba umunyamuryango wa 7 urimo ibindi bihugu nka Uganda, Kenya, Tanzania, u Rwanda, Uburundi hamwe na Sudani y'Epfo. Ignatius Bahizi, ijwi ry'Amerika, Uganda. Bahizi nawe wetu gukengurukira amakuru yacu duce tuyabandaniriza mu Rwanda, aho banki nkuru y'ico gihugu imaze gushira ahagaragara uko ubutunzi bw'u Rwanda na politike y'ifaranga bihagaze. Mugenzi wacu Asumta Kaboyi yadukurikiraniye ino nkuru. Banki nkuru y'igihugu igaragaza ko ingaruka z'icyorezo cya COVID-19 zari zatumye ubukungu bw'u Rwanda buzahara ku gipimo cyari munsi ya 3.4% munsi ya 0 mu mwaka wa 2020. BNR ivuga ko n'ifaranga ry'u Rwanda ryatakaje agaciro imbere y'amafaranga y'amahanga, cyane cyane dolari y'Amerika ku giciro cya 5.43% muri uwo mwaka. Gusa banki nkuru y'u Rwanda ikagaragaza ko imibare y'izahuka ry'ubukungu bw'u Rwanda mu mwaka wa 2021 yahise itanga icyizere kuko ubukungu bwazamutse ku kigero cy'10.9% buvuye munsi ya 0. Bwana John Rwangombwa uyobora banki nkuru y'u Rwanda aragaragaza icyatumye ubukungu bw'u Rwanda bwarahise bwigobotora ingaruka za COVID-19. Icyo twabonye nuko mu mwaka ushize ubukungu bw'isi bwarazamutse butera imbere ku kigero cya 5.9%. No mu Rwanda ho burazabuka cyane butera imbere ku kigero cya 10.9%, kandi ku kuzabuka tukabibona mu bice byose by'ubukungu, ari mu buhinzi, ari mu nganda, ari muri za serivisi, hose
cyangwa se ingamba zafashwe gukumira iki cyorezo zagendaga zoroshywa, abantu basubiraga mu kazi, bigira ingaruka nziza ku bukungu muri rusange. Nubwo Banki Nkuru y'u Rwanda itangaza ko igabanuka ry'icyorezo cya COVID-19 ryatumye imirimo yongera gukorwa, ubukungu bukazanzamuka, ariko iki cyizere biragaragara ko kitazatinda kuko intambara y'Uburusiya na Ukraine nayo izongera kugusha ubukungu bw'u Rwanda nk'uko byasobanuwe na guverineri w'u Rwanda. Icyo tubona rero muri mwaka wa 2022 hari ibibazo byatewe n'intambara tubona yo muri Ukraine na Russia, bitangiye kugenda bigira ingaruka zifatika mu biciro cyane cyangwa se mu kuboneka kw'ibicuruzwa mpuzamahanga, harimo ibikomoka kuri peteroli, harimo ingano, harimo n'inyongeramusaruro zikoreshwa mu buhinzi. Ariko iyo urebye ibiciro ku masoko mu gihugu cyacu, n'ubundi ukwezi kwa mbere n'ukwa kabiri byari byatangiye kuzamuka kubera ko ubuhinzi butagenze neza cyane mu gihembwe cya mbere cy'uyu mwaka. Ubwo ni mu kwezi, uriya musaruro uboneka mu kwezi kwa 12 gushira no mu kwezi kwa mbere. Izi ngaruka zizagaragara cyane ku itumbagira ry'ibiciro by'ibikomoka kuri peteroli, aho ibihugu biri mu ntambara byihariye hejuru 22% by'ibikomoka kuri peteroli bicuruzwa ku isoko mpuzamahanga, naho ingano zivamo ifarini Ukraine n'Uburusiya byihariye 60%. Gusa igisa n'igihangayikishije kurushaho nuko niyongera musaruro zikenerwa mu buhinzi bufatiye runini abatari bake nazo zituruka mu bihugu biri mu ntambara. Banki Nkuru y'Igihugu kandi ikagaragaza ko umunyarwanda yinjije amadolari 854 mu mwaka ushize bivuye kuri 808 yinjizwaga mu mwaka wa 2020, ibintu abaturage bamwe bagaragaza ko bidashoboka bitewe n'uburyo bemeza ko imibereho yabo yasubiye inyuma cyane muri ibi bihe. Ngo nawe urabibona ko n'ubundi nahari ibikarito gusa bimanitse kandi imbere harimo ibintu. Nta bucuruzi dufite muri no mese, nta kigenda rwose. Faranga yarabuze, nirwa yicaye, uza akaza baza kanusu ikiro, waguraga ibiro 5 akagura wenda nk'ikiro kimwe kubera ko avuga ko nta kazi bafite, ugasanga mbere ikibazo cy'amafaranga yarabuze. Abantu bagize ikibazo nta n'amafaranga ari kuboneka. Iki cyorezo cya corona cyadukoze mu nkokora, none urabona ko cyari kirimo kigabanyuka gikira, urabona ko haje ikindi cyorezo cy'inzara. Iki ni icyorezo. Raporo iherutse gusorwa na Banki y'Isi igaragaza ko mu mwaka ushize wa 2021 umusaruro mbumbe w'u Rwanda wongeye kurenga miliyari 200,000 nk'uko byahoze muri 2019 mbere y'umwaduko wa COVID-19. Iyi raporo ya Banki y'Isi ivuga ko inganda zongeye gukora muri 2021 zikazamura umusaruro ku rugero rwa 16.5%. Ibihe byiza by'ihinga nabyo bikaba byaratumye umusaruro w'ibiribwa wiyongera ku rugero rwa 6.8%. Serivisi nazo zawongereye ku kigero cya 11.1%. Icyakora benshi mu bari bafite imirimo mbere ya COVID-19 ntabwo barayisubirana, kuko Banki y'Isi igaragaza ko habayeho abangana 13% batagira icyo bakora muri iki gihe, mu gihe ubushomeri imbere ya 2020 bwari ku kigero cy'8%. Assumpta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali. Hejuru y'Amerika, Washington DC, mu Kirundi no mu Kinyarwanda. Nene bice ku masonga mu ntango zano makuru. Republika ya Demokarasi ya Kongo yakiriwe icese mu muryango wa Afrika y'ubuseruko mu nama idasanzwe ya EAC igira 19 yakoranye kuri no wa kabiri. Umukuru w'igihugu ca Republika ya Demokarasi ya Kongo yitavye nama ubwa mbere, yifuza ko umuryango igihugu ciwe cinjiye mu no munsi wo gifasha kurwanya imirwi itwaje birwanisho mu seruko bwa Kongo. Umenyesha makuru wacu Pierre Claver niyo nkuru i Kigali mu Rwanda yabidukurikiraniye. Umukuru w'igihugu ca Kenya Uhuru Kenyatta asanzwe arongoye umuryango wa Afrika y'ubuseruko EAC uyu mwaka niwe yahaye ikaze mugenzi we wa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri uwo muryango. To you, our dear brother, President Felix Tshisekedi, we welcome you to the summit of the East African Community. Perezida Kenyatta mu nama igira 19 idasanzwe y'abakuru b'ibihugu vya EAC yatangaje ko uwo muryango ubandanya kunguka kuko ubu ugizwe n'ibihugu 7 birimwo abanyagihugu barenga miliyoni 260. Kenyatta yaseguye ko ari akarusho kanini ku isoko Kongo kizanye muri uwo muryango.
iruhande ya Kenyatta iyo nama yitabwe n'abakuru b'ibihugu Paul Kagame w'u Rwanda, Yoweri Museveni wa Buganda na Samia Suluhu Hassan wa Tanzania. Perezida w'u Burundi na Sudani y'Epfo barungitse intumwa, nayo perezida wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi yari umutumire w'iteka. Uwo yitabiriye iyo nama ubwa mbere ari kumwe na bagenzi we yavuze ko ari umunsi ntibagirwa mu gihugu ciwe. Tshisekedi yizeye vyinshi muri EAC. Permettez-moi de vous remercier. Ati munkundire ndabashimire cane kuko ungene mwakiranye igishika censhi igihugu canje ca Kongo kuri uyu munsi twinjiye icese. Twizeye kuhungukira nk'ibijanye no gutumanatumako amakuru mu buseruko, mu bumanuko n'uburaruko bwa Kongo, kwegereza ubutegetsi abanyagihugu, uruja n'uruza ku mipaka dusangiye, kuduza ubutunzi, igabanuka ry'amakuru n'amatagisi ku kivuko c'i Mombasa muri Kenya ni Dar es Salaam muri Tanzania. Et de Dar es Salaam en Tanzanie. Bamwe mu bakongomani bo mu ntara ya Kivu y'Amajepfo baganiriye n'ijwi rya Amerika, nabo nyene bizeye ko bagiye kwinjira mu bihugu bibanye nk'u Burundi, Tanzania, u Rwanda n'Ubuganda atankomanzi nk'uko amasezerano ya EAC abitegekanya. hazoba guhanahana ibidandazwa, abantu bazotembera atankomanzi, ata viza barinze gusaba. Twizeye ko bizogira n'akarusho ku mutekano wacu mu kurwanya abagizi ba nabi. No muri kahise abasirikare ba Tanzania n'Abaganda baraje kudufasha kurwanya imigwi igwana, ubu hoho bizorushiriza. Kinshasa yifuza kandi ko uwo muryango ufasha Kongo kurwanya imigwi yitwaje ibigwanisho iri mu buseruko bw'ico gihugu. Ukugwaniriza umwansi hamwe, kuronderera amahoro n'umutekano hamwe, no gufashanya kurwanya imigwi yitwaje ibigwanisho y'abakongomani canke yavuye mu bihugu bibanyi yuzuye mu buseruko bwa Kongo n'iterabwoba. Tuzogwanya ugushamirana hagati y'ibihugu vyacu, tugwize n'ibiganiro ku bibazo vyerekeye inyungu rusangi. Aha abaraba ibintu n'ibindi nk'umunyamategeko Maître Dieudonné Bashirayicize akurikirana hagufi umuryango wa EAC, ndetse yigeze kuba icegera c'utwara urunani rw'amashirahamwe yigenga y'abanyamategeko muri EAC, East Africa Law Society, ahafitiye amakenga menshi. Haravye muri Kongo imyaka iheze hari imigwi igwana itagire ingene ingana, hatagiyemwo inguvu uwo muryango ngo urabe ingene hagaruka amahoro, hagaruka umutekano, bizogorana gose yuko hagira ikintu kinininya c'akarusho kigiye kuzamo. Ivyo umuntu abivuga aravye nk'ivyo mu Burundi muri 2015 umuryango wari wavuze yuko udashobora kwemera yuko impunzi ziguma zikwiragira mu gihugu kandi hariho umuryango wishinze kubahiriza agateka kazina muntu, kubahiriza na demokrasi kugira ngo iterambere rusange rishike. Ariko mwarabonye yuko kubera inyungu zitandukanye z'ibihugu ibi na biriya habaye impari naho zoba zitagiye habona gose, ikibazo kikibagirwa n'ibiganiro vyari vyatanguye bikagwa hagati. Ibi umukuru w'igihugu c'Ubuganda Yoweri Museveni yabigarutse ko yamaratanga umwizero. Igikwiriye rero kandi cihutirwa no kuja hamwe kugira amahoro n'umutekano bigaruke mu buseruko bwa Kongo, akarere karimwo imigwi myinshi igwana. Nukuri tugiye hamwe ico kibazo tuzogikemura. Igihugu ca Kongo gisanze umuryango wa EAC urimwo ukutumvikana mu vya politike n'imigenderanire, aho nk'imigenderanire hagati y'u Rwanda n'u Burundi itarasubira kunaguka neza, ndetse imipaka ivyo bihugu bihana ikaba imaze imyaka 5 yugaye. Kuri ico kibazo hiyongera ko umubano hagati y'u Rwanda n'Ubuganda wari umaze imyaka 3 ucumbagira. Igihugu ca Kongo kigiye kuduzwamwo ibendera ry'umuryango wa EAC cagirizwa n'ibihugu bitatu mu bigize uwo muryango ko kibitse abansi bavyo. Ivyo navyo ni Burundi, u Rwanda n'Ubuganda, bisigura ko mu buseruko bwa Kongo hariyo imigwi yitwaje ibigwanisho igwanya amareta y'ivyo bihugu. Pierre Claver Nkuru, Kigali, ku bw'Ijwi ry'Amerika.
imbere yo guhana agahindukira ino nkuru dushikiriye ubunyene muri studio nuko ishamwe mpuzamakungu ONU ribicishije ku muvugizi waryo rihejeje kwemeza ko abantu 8 bose bari mu ndege ya ONU yarashwe bapfuye. Abo 8 bagizwe nabo muri Pakistani 6, umwe wo mu Rusiya n'umwe wo muri Serbia, bose bakaba bari bagiye kugarukana amahoro muri Kongo. Barashwe rero mu migwano ibandanya guhuza abitwaje ibigwanisho muri M23 hamwe n'abasirikare ba Republika ya Demokarasi ya Kongo. Amakuru yose yerekeye ivy'umutekano muri Kongo murashobora kuyasanga kuri wezi3 radio yacu voa.com. Yakoze Dieudonné Cubahiro adufashije muhinga bw'ivyuma, bari kumwe na Engineer Justin yatumye amajwi yacu abashikira. Kuri micro mwari kumwe na Joe Diana Ninahazwe n'abategura nongira ndabashikiriza amakuru yo kuri no mugoroba. Twemi tuyifurije ijoro ryiza mu banyu.